Pisalema ya 24. Misava i ya Yehovha, ni leswi nga eka yona, misava ni lava akeke eka yona. Hikuva u yi sungurile ehenhla ka malwandle, u yi tiyisile ehenhla ka milambu. I mani la nga ta tlhandlukela entshaveni ya Yehovha? Kambe i mani la nga ta tshama evukwetsimelweni bya yena? Hi loyi a nga na swandla leswi nga riki na nandzu, ni mbilu leyi tengeke, loyi a nga nyiketiki moya wa yena ku hemba mavunwa, la nga hlambanyiki hi ku xisa. U ta vona ku kateka ka Yehovha, ni ku lulama ka Xikwembu xa ku hlayiseka ka yena. Hi rona rixaka ra lava xi lavaka, ra lava lavisaka mombo wa wena, Yakobo. N'wina tinyangwa, tlakusani marimba ya n'wina, titlakuseni, n'wina tinyangwa ta masiku lama nga heriki, ku ta nghena Hosi ya ku kwetsima. Hosi ya ku kwetsima i mani? I Yehovha wa matimba la nga tsandzekiki ha nchumu, Yehovha la nga na matimba enyimpini. N'wina tinyangwa, tlakusani marimba ya n'wina, ma tlakuseni, n'wina tinyangwa ta masiku, ku ta nghena Hosi ya ku kwetsima. Hosi ya ku kwetsima i mani? I Yehovha wa tinyimpi, hi yena la nga Hosi ya ku kwetsima.